Squirt. Cuirtear gach duine ina sheasamh I gciorcal. Roghnaítear t-imreoir an chluiche agus seasann sé I leor an chiorcal. Ligeann gach duine go bhfuil gunna uisce aige. Scaoileann an t-imreoir an gunna gunna duine daoine sa chiorcal agus Squirt árá aige. Cromann an duine sin síos. Agus scaoileann na daoine an thaobh de gunna a chéile agus Squirt árá acu chomh. Cuirtear an dara duine a deir Squirt amach as an gcluiche. Lantamar seo go dtí nach bhfuil ach beirt fácha. Cuirtear an bhirt sin drim le drim agus siúlann siad ó le chéile agus an t-imreoir ag chomh. Go tobann deir an t-imreoir Squirt, bíonn an bua ag an gcéad duine a chas an thart agus a deir Squirt.